mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temmim bil hayr. Aziz ve ürmetli cemaat, sayğılı musulmanlar, cuma vaqtıñız epiñizge hayırlı mubarek olsun. Allahu Teala bizlerni em cuma namazına, em de daa bir çoq hayırlı işlerge iriştirsin inşallah, yapmaqlar qısmet eylesin. Biz sizlernen endi bir altı-yedi vaazdan berli sünnet añlayışı ve bid'at mevzusını baqıp kelemiz. Bu mevzuda bir şeyler añlatmağa tırışamız, ögrenmege tırışamız. Bugün de bunıñnen alâqalı devam etecekmiz. İnşallah bu, bu mevzuda soñ vaazımız olur, yetiştirsek eger. Ve hususan cemaatımızdan da bir muracaat keldi, bizim qırımtatar halqı arasında yapıla kelgen diniy urf-adetler aqqında da bir şeyler aytsañız ve bularnıñ şariat ceetinden yaki ciniy, diniy noqta-i nazardan yerini bir belgileseñiz, dep muracaat ettiler. Bunıñnen alâqalı bir şeyler aytmağa tırışacaqmız. Eger de vaqtımız olsa, bundan ğayrı, kene de bu kontekstte mezhepler aqqında ve qırımtatar tilimiz aqqında da bir şeyler aytmağa, dinimizniñ noqta-i nazarını aks etmege tırışacaqmız, inşallahu taalâ. Bismillâ dep başlaymız. Daa evel tarif etkenimiz kibi, bid'at, bu, Peyğamberimizniñ vaqtında olmağan, yapılmağan ve daa soñraki devirlerde İslam dinimizniñ ruhuna zıt olıp, iman ve ibadet saasında dinge bir şeyler soqmaqtır, dep tarif etti. Yani Peyğamberimizniñ zamanında olmayıp, daa soñ iman ve ibadet saasında tüşünce ya da bir areket olaraq dinge bir şeylerniñ soqulması, dedi. Mında men sizlerniñ diqqatıñıznı eki hususqa, eki hususqa çekken edim. Bu birincisi, bu Bid'at olması içün bir şeyniñ, İslam alimleriniñ çoqusınıñ tarifine köre, işte bu berdigimiz tarifke köre, bu iman ve ya ibadet meselesinde olması kerek. Yani dinge soqulğan bir inanç, bir veroubejdeniye olmaq kerek. Yani orf-adet ya da bu yaşayışta yaptığımız şeyler, meselâ, işte, Peyğamberimiz maşna minmey edi, biz de maşna minemiz, Peyğamberimiz internet qullanmay edi, biz qullanamız, ya da Peyğamber zamanında minaret qurulmay edi, bizim zamanımızda qurula ve ilâhre, ya da kürsü, meselâ, bu yoq edi, Peyğamberimiz vaaz etkende, şimdi siz kürsüge çıqıp vaaz etesiñiz ve ilâhre, bunlar bid'at saasına kirmez. Bid'at saasında alimler tarafından baqılmaz bile, çünki bunlar vasta, yani bunlar tehnikiy meseleler, tehniçeskiye momentı, ya da sesniñ uzaqqa işitilmesi içün, meselâ, ya da cemaat körmesi içün, çünki camiler balaban, ya da işte işlerniñ tez yapılması içün ve ilâhre, ve ilâhre, tehnikiy vastalar, yani yaşayışnıñ şartlarınıñ deñişmesi, deñişmesinen beraber insanlarnıñ yaşayışında böyle farqlı vastalarnıñ, yaşayışnı qolaylaştırmaq içün farqlı vastalarnıñ qullanması manasına kele. Bu ilmiy ve tehnikiy meseleler. Bu inanç, veroubejdeniye, ya da ibadet saasınen alâqası yoq. İnanç saasınen alâqalı ne ola bilir? İbadet, biz bid'atnen alâqalı misaller çoq ketirgen edik. Men bir hatırlatma yapmaq içün sizge bularnı bir daa qısqadan tekrarlamaq isteyim. Meselâ, zaman-zaman İslam aleminde başqa, meselâ, greçeskiy filosofiyadan, yunan filosofiyasından tesirlenip bazı fikirler kirgen edi. Meselâ, nasıl fikirler? Ahirette insanlar tirilgeni vaqıt, tek ruh olaraq bir daa tirilecekler, Allah olarnı tiriltecek, beden, yani et-kemik olaraq tiriltilmeycek, degen bir inanç meydanğa keldi. Meselâ, bu inanç, bu bid'attır, yañlıştır. Ne içün? Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde dey ki, siz, kâfirlerni cehennem ateşinde yaqqan, yaqılğanı vaqıt, olar ceza körgeni vaqıt, biz olarnıñ terilerini deñiştirip turacaqmız, dey. Yani, şu teri yanğanı vaqıt, yañısını, yanıp bitken soñ, yañı bir teri bir daa kiydirecekmiz ki, o insan acı, yani bu ağrını iss etsin, dey. Demek ki, tiriltme tek ruh degil, ruhnen beraber beden olaraq da meydanğa kelecektir. İşte, beden olaraq tiriltilmeycek insanlar degen inanç, veroubejdeniye, bu Qurannıñ ayetine zıt, yani bid'attır. Añlaşıldı? Ve buña ve buña köre daa başqa şeyler. İbadet saasında nasıl ola bilir? İbadet saasında bir insan, meselâ, beş vaqıt namaz bar, farz qılınğan. Oña qoşumça olaraq, qoşma olaraq altıncı bir vaqıt daa uydurıp, bu da farzdır, dese, meselâ, teheccüd namazına, men misal ketirgen edim bununla alâqalı, işte bu bid'at olur. Endi kelemiz urf ve adetke. Bid'atnıñ funktsiyasını da bir hatırlap alayıq. Dedik ki, bid'atnıñ funktsiyası dinni qorçalamaq. Din, yani iman ve ibadet dinniñ özegidir, özegi. Tamam? Deñişmegen şeylerdir. Bunlar imannıñ altı şartı ve İslamnıñ beş şartıdır. Bunı bilesiñiz. Tamam mı? Bu deñişmez. Bunıñ içine bir şey soqulsa, bu mikrop dayın İslamnıñ bu eñ esas, eñ müim yüregi diye bilecegimiz şeyni içinden kemirip yoq etecek. Onıñ içün Peyğamberimiz er bir bid'at bu sapıqlıqtır, yani yoldan çıquvtır, zablujdeniye, dep aytqandır hadisinde ve öyle etip musulmanlarnı tenbiyelegendir ya da qorqutqandır, Aman a! Diqqat etiñiz, dinniñ bu özegi, ruhu, yüregi olğan iman ve ibadet saasına bir şey soqulmasın, degendir. Yani, şöyle tüşünmeye mülkün, bir insannıñ eli-ayağı olmasa yaşar, amma yüregi ya da ruhu hasta olsa, o endi insan sıfatından çıqa. Yani, ne yapqanını bilmey, añlamay. Mında da öyledir. Demek ki, bu bid'at dedigimiz, İslamdaki bu mehanizmiñ funktsiyasını dinni bozulmaqtan qorçalamaqtır. Tamam mı? Birinci, biz dedik ki, iman ve ibadet, ekincisi olaraq, siziñ diqqatıñıznı çektigim şey, işte, dinge bir şeylerniñ soqulması. İşte, soqmaq demek, bu farz olmağan şeyge farz demek. Yani musulmanlar mutlaqa bunı yapmaq kerek demek. İşte, bir de bir insan farz olmağan şeyge yaki vacip olmağan şeyge farz ya da vacip dedimi, o, o şeyni dinge soqqan ola. Ne içün? Çünki Allah ve Peyğamber emir etmedi, amma sen farz veya vacip dep emir etildi, dep aytasıñ. Demek ki, sen dinge bir qaide, bir qanun soqqan olasıñ. Allah ve Peyğamber mecbur etmedi, amma sen dinde mecburdır degen olasıñ. İşte, dinge soqmaq bu demek. Tamam mı? Demek ki, inanç ve ibadet saasında Allah ve Peyğamber tarafından emir etilmegen, Peyğamberimiz zamanında yapılmağan bir şeyge bunı mutlaqa yapmaq kerek, bu farzdır, yani Allah ve Peyğamber emir ete degen manada bir şeyler dinge soqmaq, biz buña bid'at dep aytamız. Bu keçken vaazlardan bir hatırlatma edi. Kelemiz endi urf-adet meselesine. Bilesiñiz, adet bu bir cemiyette, bir halqta uzun vaqıtlardan berli yapıla kelgen ve qabul etilgen şeylerdir. Adet deymiz. Urf demek, biz orf deymiz, arapçası el-urfu. Quran-ı Kerimde de bu keçe. Amma men sizge dindeki tarifni, opredeleniyesini aytayım, İslam alimleri, hususan Hanefi mezhebinde derler ki, örf bu şariatnıñ ve aql-ı selimniñ yahşı, güzel qabul ettigi şeydir. Fıqıhta opredeleniyesi budır. Şariatta degeni, bu demektir ki, diniy noqta-i nazardan bu tedbiqatnıñ, bu praktikanıñ dinniñ ruhuna bir zıtlığı yoqtır, protivoreçiyesi yoqtır demektir. Aql-ı selim degeni, bu zdravıy smısl degeni. Aqıl belli, aqıl aqıldır, selim degeni zdravıy degeni, tamam mı? İşte, aql-ı selimniñ, sağlam bir tüşünceniñ, sağlam bir aqılnıñ güzel olaraq qabul ettigi şeydir, der. Yani, insan toplulığı, insan cemiyeti eger de bir şeyni yüzyıllardan berli praktikovat etip kelgen olsa, bu insanlar, elbette ki, ahmaq degiller ve demek ki, olar bu şeyge emiyet bere ve onı güzel olaraq qabul ete, demektir. Amma bir şartı bar, şariatnıñ printsiplerine zıt olmaycaq. Tamam mı? O birinci yerde. Eger de zıt olsa, o vaqıt fasit örf degen kategoriyasına kire. Urf-adet teoriyası bar islam fıqhında. Men buña temas etken edim ve urfnı islam alimleri islam dinine zıt olması ya da olmaması ceetinden ekige ayıralar, fasit, yani yasaqlanğan urf-adetler ve sahih, qabul etilgen, yahşı urf-adetler dep ekige ayıralar. Endi urf-adetlerniñ. Quranda añılğanı aqqında ayttıq. Men sizge keçken vaazda da bir misal bergen edim. O ayet-i kerimeni bir oquyım, emzirmeknen alâqalı. Dedik ki, meselâ, Quran-ı Kerimde Bakara suresi 233-nci ayetinde Allahu Teala buyura ki, Bir balanıñ emzirme vaqtı eki yıldır, dey. Yani eki yıl emzirmekni Quran-ı Kerim bizlerge tavsiye ete. Eger de bir balaçıq doğğan olsa ve ananıñ sütü olsa, demek ki, bir balaçıqnıñ eki yıl emzirmesi bu yahşıdır, yani güzeldir. Farz degildir, böyle yaki müekket bir sünnet degildir. Amma Quran-ı Kerim Tavsiye ete. Öyle yapsañız yahşı ola ve doktorlar da bunı tavsiye ete. Yani o balanıñ psihologik olaraq daa sağlam olması. Çünki ananıñ sıcaqlığı ve yaqınlığı böyle etip bala iss ete ve demek ki ruhı daa sağlam ola. İleride yaşayışında meydanğa kelecek olğan problemalarğa daa sağlam bir şekilde tayanğan ola. Bu bir. Ekinci de immuniteti sağlam ola, ana sütü emse. Tamam mı? Ve üç, daa az hasta ola. Tamam, onıñ içün Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde işte 1400 yıl evelki tavsiyesi, baqıñız, emri degil, tavsiyesi bile künümizniñ tıbbiyat, yani meditsina ilmi tarafından nasıl tasdıq etile, yani bu öyle bir ekskurs oldı. Çaresi olğanı qadar uymaq kerekmiz. Amma Allahu Teala buyura ki Quran-ı Kerimde, eger de apay-aqay öz arası añlaşıp, bir balaçıqnıñ öz balalarını sütten kesmesine qarar berse, işte, belkim ana hasta olğandır, belkim çare yoqtırdır ve ilâhre, ve ilâhre, o vaqıt, dey, bir süt ana tapar, o balanı emzirecek, baqacaq ve oña bir qarşılıq berir, aqqını berir, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Ve bu qarşılıq aqqı urfke köre tayin etilir, dep buyurıla. Bu Baqara suresi 233-nci ayette. Men sizge onıñ originalını oqup bereyim. Estaizu billâh. Vel validâtu yurdi'ne evlâdehunne havleyni kâmileyni limen erâde en yutimmer-radâate. Kim emzirme süresini tamamlamaq istese, o, balasını eki yıl emzirir. Ve alâl mevlûdi lehu rizquhunne ve kisvetuhunne bil ma'ruf. Bala kimge ait ise, bala kimge baqa ise, yani baba, bu emzirecek olğan qadınnıñ rizquhunne ve kisvetuhunne, yani aşap içecegi ve urbası bil bil ma'ruf, örfke köre ya da güzel güzel bir añlaşmağa köre babağa aittir, yani baba ödemek kerektir degen manada. Baqara suresi 178-nci ayetke baqamız. Mında qısas aqqında, yani bir adam öldürmekniñ ya da yaralamaqnıñ cezası olaraq tedbiq etilen İslamda qısasnen alâqalı ayet-i kerime, mında da urf aqqında söz etile. Şu şekilde buyurıla, Ya eyyühellezine amenu, ey iman etkenler, kutibe aleykumul kısasu fil katlâ, sizge öldürüv, yani cinayet, insan öldürme cezası olaraq qısas kutibe yazıldı, yani emir etildi. Yani eger bir insan başqa bir insannı öldürse, ceza olaraq o insan da öldürilmek kerek. Qısas olaraq bu. Ha, şunı da aytayıq, bazı yerlerde, men meselâ rusça tercümelerde baqqanda, buña mest dep tercüme etile. Bu qatiyen yañlış bir tercümedir, tamammı? Bu intiqam, yani mest degildir, tamammı? Bu cezadır. Ve bunı devlet, şariat mahkemesi tayin eter. Mestni ise insan özü barıp intiqam alır. Amma mında şariat mahkemesi bir inceleme, tahqiqat, yani rassledovaniye yapqan soñ ceza olaraq tayin eter. Onıñ içün bu bir şahsiy bir insannıñ bir areketi olamaz. Tamammı? Bir insan barıp başqasını öldürip olamaz. Tamam, o vaqıt haos olur. Bu haramdır, qatiyen. Onıñ içün bu mest degildir. Bu şariatnıñ öldürüv cezasına qarşı taqdir ettigi bir ükümdir. Endi, Qısasun fil qatlâ, el hurru bil hurri vel abdu bil abdi vel unsa bil unsa, yani ür bir insanğa qarşı ür bir insan, kölege qarşı köle, qadınğa qarşı qadın, femen ufiye lehu min ahihi şey'un fettiba'un bil ma'ruf ve eda'un ileyhi bil ihsan. Eger de bir kimse bir musulman qardaşını afu etse, bağışlasa, yani, Alla köstermesin, meselâ, bir insannıñ, deyik ki, qardaşını birisi öldürdi, endi onıñ da qısas olaraq öldürmek kerek, o da musulman, eger de, meselâ, Onıñ vasiyetçisi olaraq ağası qaldı. Ağası dey ki, o insannı öldürmek bir şey qazandırmaz. O adamnıñ da bekim balaları bardır, qorandası bardır. Aydı, onı öldürdiñ, ne oldı? Bir şey olmadı. Amma menim qardaşım, meselâ, bala-çağası qaldı. İslamda diyet degen şey bar. Kel, men bu, eger de Bu aq saibi qısastan, yani qarşı tarafnı öldürmekten vazgeçe bilir, şariat oña öyle bir aq bere. Men onı öldürmekten vazgeçem, dey o, amma o, menim qardaşım qorandasına diyeta ödeycek, yani cöreme ödeycek, bir para ödeycek, meselâ, 10 biñ dollar, 20 biñ dollar, bir insannıñ yaşayışı ne qadar olsa. Ha, işte bu ödenecek diyeta miqdarı kene örfke köre tayin etilir. Dey Quran-ı Kerim. Men, yani, örfniñ emiyetini sizge añlatmağa tırışam, öldürme cezasınıñ tertibini degil. Bunen alâqalı daa, meselâ, Baqara suresi 236-ncı ayetke baqa bilirmiz. Anda talaqnen alâqalı mesele añıla. Ayta ki, eger de siz bir kim, bir qadın qıznen evlengen olsañız ve Onıñnen daa yataqqa kirmeden evvel boşağan olsañız, o göñlüni almaq içün maldan bir şey berseñiz yahşı olur, kene de örfke köre, işte, göñül almaq içün, dep aytıla, mında da urf añıla. Mehirnen alâqalı kene de, urfke köre belli bir miqdar mehir tayin etip evlenecekte qadınlarıñızğa beriñiz. Şimdi mehir bermek bu mutlaqa yapılmaq kerek olğan şey. Vaciptir yani, Hanefi mezhebinde eñ azından, mutlaqa er kişi evlenecekte evlenecegi qadınğa bir şey bermek kerek. Amma miqdarı urfke köre tayin etilir, dep aytıla. Baqıñız, demek ki, şariatta ve hususan Quran-ı Kerimde bile, men sizge şimdi dört tane ayet ayttım ve bu daa bütün ayetler degil, yani İnsan öldürme cezasından tutıp ta emzirme, boşama, yani talaq meselesine qadar bütün saalarda, uquq saalarında qullanılğan ve bir emiyet berilgen bir böyle bir institut, instituttır bu örf-adet dedigimiz şey. İslam alimlerinde. İslam alimleri bütün dört mezhepte de örfni qabul qabul eterler ve atta öyle bir qaide aytırlar, derler ki, El-urfu muhakkemetun, yani örf üküm qoyucıdır. O, üküm qoyucıdır, yani ürfniñ bir ağırlığı bardır, o da bir zakonodatelnıy bir küçü bardır, derler. El-urfu muhakkemetun ve İslam fıqhında bu qullanılır. Men endi bu tehnik bilgilerden ziyade daa böyle bir işin manasını sizge añlatmağa tırışayım. İslam dininiñ ve esasında şariatnıñ, bir bir qanunnıñ, qanunlarnıñ Cemiyet içinde bar olmasınıñ sebebi nedir, sizge köre, nedir? Tertip-nizam degilmi? Tertip-nizam. Allahu Teala ne içün qanun cibergendir, şariat cibergendir? İnsanlar arasında tertip-nizamnı teminlemek içün. Çünki eger qanun-qaide olmasa, haos olur. Tamam mı? Allahu Teala haosqa qarşıdır, haosnı istemez. Fitne dep keçer Quran-ı Kerimde ve bu eñ büyük, eñ büyük günahlardan birisi olaraq Quran-ı Kerimde añılır. Quran-ı Kerimde añılğan böyle Allahu Tealanıñ cenk açacağı eki dane günah bar Quran-ı Kerimde. Birisi faiz, protsent, birisi de fitne, fitne-fesat çıqarmaq. Baqıñız, Allahu Teala böyle insanlarğa qarşı cenk ilân ete, dep buyura Quran-ı Kerimde. Tamam mı? Bir de Qudsiy hadiste keçken böyle bir büyük günah bar. Bu, Allahu Tealanıñ veli quluna qarşı areket etmek. Men ada li valiyen azentuhu bil harbi, dep keçe. Kim menim veli quluma, sevdigim qulğa, Duşmanlıq yapsa, men oña cenk ilân eterim, dey Allahu Teala. Bu da üçünci, yani Allahu Tealanıñ cenk ilân etmesi. Tüşüne bilesiñizmi, bu ne demek? Endi, işte, o qadar büyük bir suç, qabaat, günah olğan fitne-fesatnı, demek ki, yoq etmek içün qanun-qaide ketirgendir. Şariatnıñ maqsadı da budır. İşte, örf-adet de mında Cemiyet içinde tertip-nizamnı teminlemek içün bir funktsiya icra eter. Bunıñ da emiyeti mında, İslam alimleri bunı añlar ve onıñ içün oña bir emiyet berir. Endi, keldik bizim diniy urf-adetlerimizge. Keçken. Men olarnı eki kategoriyağa böldim ve keçken cuma künü sizge bu bazı ibadetler yapılğanda vaqıtnıñ deñişmesinen, ayat şartlarınıñ deñişmesinen alâqalı olaraq bazı tertiplerniñ, nizamlarnıñ halqın özü-özünden meydanğa ketirgenine diqqatıñıznı çektim. Meselâ, sünnetlerniñ farzdan evvel veya soñra camide qılınması. Peyğamberimizniñ zamanında öyle yapılmadı. Amma men bunı izaat etken edim sizge. Degen edim ki, yani buña bid'at degenler bar, ya da camide namaznıñ qılınması farzdan soñ emen bu sünnetke zıttır, işte evge qaytıp qılmaq kerek degen qardaşlarımız bar. Biz bunı izaat etken edik keçken vazda. Degen edik ki, Peyğamberimiz nerde ise camide yaşar edi, çünki mına bu duvarnıñ o bir tarafı Peyğamberimizniñ odaları edi, dedik bunı, izaat ettik. Ve dedik ki, Peyğamberimizniñ yaşağan odadan Caminiñ içine qapı bar edi. Yani Peyğamberimiz öz odasında namazını qılar edi, soñ qapını açar, caminiñ içine kirer ve farznı cemaatqa qıldırır edi. Bu şimdiki künde, meselâ, bilmem, Bir beş kilometr uzaqta sunnetni qılıp, mında kelip farznı qılmaq tayın degil. Yani yaşayış şartları deñişti. Demek ki, camide sunnetni qılmaq bu endi bid'at olmaz, olmaz, dey, dep añlatqan edik biz bunı. Ondan soñra vitr namazını, meselâ, Peyğamberimiz teheccüd namazını qılar edi. Men izaat etken edim bunı sizge kene de. Teheccüd namazı Peyğamberimizge farz edi. Peyğamberimiz yedi vaqıt namaz qılar edi. Tamam, beş vaqıt bizim qıldığımız, ondan ğayrı teheccüd namazı ve küşlük namazı. Saba namazından soñ, tañ atqan soñ bir küşlük namazı degen namaz bar edi, o da Hanefi mezhebiniñ terminologiyasına köre Peyğamberimizge vacip edi. Tamam mı? Demek ki, teheccüd ve küşlük namazı qoşumça olaraq Peyğamberimiz mecburiy olaraq yedi vaqıt namaz qılar edi. Bizge beş vaqıt farz. Demek ki, Peyğamberimiz vitir namazını teheccüd namazını qılğan soñ, saba namazından evvel, tañ atmadan biraz ögüne qılar edi. Künümizde biz yatsı namazını camide qılamız ve vitir namazını ondan soñ qılamız. Buña bid'at degen bazı qardaşlarımız bar. Bu yañlış diye izaat ettik. Tamam? Çünki İslam alimleri buña ruhsat bere. Başta bir, bizge teheccüd namazı farz olmağanı sebebinden. Tamammı? Yani bizni vitir namazını daa soñra bıraqmağa mecbur etken bir şey yoqtır. Amma Peyğamberimizni mecbur etken teheccüd namazı olğan farz olğan bir mesele bar edi. Bu bir. Ekinci de, insanlar, İslam alimleri der ki, insanlar vitir namazını yatsınen, yatsıdan soñra, yatsınıñ soñ sünnetinden soñra camide qıla bilirler, çünki evge kelip daa soñra boldurıp, yatıp, yuqlap qalıp, vitir namazını gece turıp qılamama telükesi bar. O ise vaciptir, sen gece turıp qılamasañ, günah qazanırsıñ. Tamam mı? Çünki vacip Hanefi mezhebine köre. İşte o sebepten günah qazanmamaq içün ya da günah qazanma telükesinden qurtulmaq içün eñ yahşısı qılıp alıñız, der. Amma eger de sen, men gece turar qılarım dep emin olsañ, yapa ber. O, o daa da güzel, daa da savaplı olur. Yani kimse kimseni mecbur etmey, diqqat etiñiz, tamam mı? Amma böyle yapılsa, daa muqaytlıqnen areket etilir, dey İslam alimleri. Yoqsa buña farz ve ya vacip degen adam yoq. Endi, nafilelernen alâqalı men kene de bir meselege diqqatıñıznı çekmege isteyim. Nafilelernen alâqalı İslam dininde qattı olğan farz ve vacip ükümler bardır. Ve nafile dedigimiz farz ve vaciplerniñ tışındaki ükümlernen alâqalı çoq büyük farqları bardır. Nasıl? Meselâ, orazanı alayıq. Farz olğan orazanı bilemiz. Bu Ramazan orazası. Baqıñız, farz olğan orazanen nafile olğan oraza, meselâ, Aşure künü oraza tutmaq ya da bazarertesi, cuma aqşamı, ponedelnik, çetverg, künleri oraza tutmaq, bunlar sünnettir. Farq nasıl? Meselâ, Ramazan orazasınıñ kün miqdarı qatiyen bellidir, ya 29, ya 30 olur. Nafile orazalarda kün belli degil, ne qadar isteseñ tut. Ekinci olaraq, farz orazalarğa niyet mutlaqa imsak vaqtından ögüne olmaq kerek. Yani, tañ atmadan siz niyet etmek kereksiñiz. Eger niyet etmeseñiz, endi o orazañız qabul olmaz. Amma nafile orazağa üyle namazınıñ vaqtına qadar niyet etile bilir. Daa doğrusı, ikinci mekruh vaqıtqa qadar niyet etile bilir. Yani siz, meselâ, yuqlap qaldıñız, ondan soñra uyandıñız, bir şey aşamadıñız, saat onda, meselâ, aydı, bu kün oraza tutayım dediñiz. Meselâ, baqtıñız, çetverg künü, aydı, oraza tutayım dediñiz. Tuta bilirsiñizmi? Tuta bilirsiñiz. Tamam mı? Amma farz orazanı öyle tutamazsıñız. Meselâ, Ramazandan qazañız qaldı, qaza orazañız qaldı, o sizge farzdır, siz bu şekilde yapamazsıñız. Tamam mı? Ya aqşamdan niyet etmeñiz kerek, ya da gece temçitke turıp, saba namazınıñ vaqtı kirmeden niyet etmeñiz kerek. Yani baqıñız, daa qattı ükümdir, demek istegenim. Farz ve vacip ve nafileler arasında böyle farqlar vardır. Meselâ, er şeyde bu misaller belli. Meselâ, sadaqa mevzusında sizge misal bereyim. Baqıñız, farz olğan sadaqalar bu zekâttır. Vacip olğanlar Fitir sadaqasıdır. Nafile olğan siziñ er vaqıt bere bilecegiñiz sadaqalardır. Farqı nedir? Baqıñız, farz ve vacip arasında bile farq vardır. Yani, demek istedigim, bir üküm ne qadar qattı olsa, o, o qadar teferruatlı, o qadar podrobno şariatta izaat etile ve o qadar qullarğa areket mekânı bıraqılmay, sizge qarar berme şansı tanılmay sizge. Tamam mı? Ve ne qadar daa böyle üküm qattı olmasa, sizge areket saası kenişliy. Tamam mı? Siz, siz daa serbest bıraqa Allah ve Peyğamber, şariat sizni daa serbest bıraqa. Sadaqalardan misal bereyik. Zekât, berilecek vaqtı bellimi? E, qameriy yıl çıqqanı vaqıt. Kim berecegi bellimi? Belli, zengin insan. Atta 80 gramm altından daa ziyade aqçısı olğan degen böyle gramma, grammına qadar bile belli ete şariat. Ne qadar berecegi bellimi? E, belli. Qaysı mallardan berecegi bellimi? Belli. Kimge berilecegi bellimi? Belli. Ve atta Quran-ı Kerimde kimge berilecek degende sekiz sınıf sayıla, yani Quran ayeti bile bunı belgiley. Baqıñız, ondan soñ angi maldan berilmesi kerek olğanı bellimi? Belli, ebet. İşte, artqan mal olacaq, bilmem, bir yıl keçken olacaq ve ilâhre. Fitr sadaqasına kelgende. Fitr sadaqasına kelgende miqdar bellimi? Belli. Amma şartlar, şartlar zekâtqa baqqanda daa qolaycaraq. Yani böyle 80 gramm altın olsun dep böyle ya da bir yıl keçken soñ o maldan bermek kerek degen böyle bir qaide qoyulmay. Biraz da qolay, alı vaqtı yerinde olğan bermek kerek dep böyle qaideler qoyula. Ondan soñ sekiz sınıf dep böyle ayırılmay. İşte, fuqare olğan musulmanlarğa dep aytıla, baqıñız. Yani endi anda o qadar podrobnost yoq. Sadaqağa kelgende, böyle, meselâ, mına şimdi mında camiden çıqqan soñ sadaqa taşlaysıñız. Anda ne qadar berecegiñiz, qaysı maldan berecegiñiz, ne vaqıt berecegiñiz, kimge berecegiñiz, o yoq. Atta sadaqanı musulman olmağanğa bile bere bilirsiñiz. Tamammı? Baqıñız, üküm ne qadar böyle farzdan nafilege doğru kitse, o qadar daa qolaylaşa ve musulmanlar musulmanlar daa serbest, ür, taşlana, yani özleri istegen dayın areket etmege imkân tanıla. Namazlarda da öyle. Sayğılı cemaat, bu mevzuda bir qaç cümle daa aytıp bitirmege tırışacağım tez-tez. Namaznen alâqalı bir misallerge baqayıq dedik ve üküm ne qadar qattı olsa, o qadar şariat daa teferruatlı, daa podrobno ve daa qattı bir şekilde qaidelerni qoya degen edik. Bunı biz farz ve ya, meselâ, vitr namazında da köre bilemiz. Vitr namazında, meselâ, mezhepler arası farqlı körüşler bar. Şafiy mezhebine köre vitr namazı bir rekât qılına. Hanefiy mezhebimizge köre üç rekât qılına. Baqıñız, farz olmayıp bir basamaçıq aşağa tüştimi, endi rekât sayısı bile deñişe. Saba namazınıñ farzı meselesinde alimler arasında ya da mezhepler arasında iç ihtilâf, farqlı fikirlilik barmı? Yoq, çünki farzı ayn, eki rekât, tamam, ve o deñişmez, qıyametke qadar öyle qalır. Baqıñız, Sünnet degil, mustehap degil, vacip, yani bir basamaçıq aşağa tüşti, endi farqlı fikirler meydanğa kelip, bir daa biraz musulmanlarğa, musulmanlarnıñ bu, bu meselede sıñırlar biraz kenişledi, demek istedigim. Yani, bizge bu neni añlata? Neni añlata? Şunı añlata, nafile olğan ibadetler meselesinde musulmanlar daa Tolerantlı olmaq kerek. Farz olmağan ya da Allah ve Peyğamberniñ mecbur etmedigi şeyni bir-birine bu mecburdır diye dememek kerek. Ve ya bir insan yapsa ya da yapmasa, ya da farqlı bir şekilde yapsa, sen bid'at işleysiñ, bid'atçısıñ, günah qazanasıñ degen qabaatlavlar olmamaq kerek demek istedigim. Aksine men derim ki, tamam mı, Allah ve Peyğamber emir etmegen şeyni mutlaqqa öyle yapmaq kerek degen insan bid'atçıdır, çünki şariatqa, şariatta olmağan şeyni musulmanlarğa mecbur yapmağa qıla. Tamam mı? Şimdi orf-adetimizge qaytam ve o kontekstte laf etem. Eger de, eger de Birisi dese ki, bunı yapmaq farz, meselâ, üçünci künü, yedinci künü, 37 künü duanı keçirmek farz, Allah, Peyğamber emir etti dese, ha o vaqıt yañlış olur. O vaqıt dinge olmağan bir şeyni kirsetken olur. Tamammı? Amma böyle degen yoq. Adı üstünde, diniy orf-adet. Tamam? Yani dinnen bağlı olğan orf-adetlerimiz dep adlandırıla. Tamam mı? Onıñ içün çaresi olğan yapar, çaresi olmağan, meselâ, aqçısı yoq insan, fuqare ve ilâhre, yapmay bile, degen manada bu mesele izaat etile ve bu şekilde de añlaşılması kerek. Tamam mı? Amma bunı yapqanlarğa qatiyen bu bid'attır ve ilâhre degen manada bir ücüm ya da bir qabaatlav olmamaq kerek. Çünki Eger de siz bizim keçirdigimiz dualarğa baqacaq olsañız, anda merkezde olğan Quran-ı Kerimniñ oqunmasıdır. Diqqat etiñiz epiñiz, dua neden ibaret? A, salâvat ketirile, tevbe-istiğfar oqula. Zikir etile, Lâ ilâhe illallah, Quran oqula, Yasin oqula, sureler oqula, hatım etile. Bunlar episi sünnet olğan şeylermi, dinde olğan şeylermi? Ebet, zikir bar, salâvat bar, Quran oqumaq bar, tövbe etmek bar, dua etmek bar. Bir mevlüt meselesi bir parça tartışmalı, oña kirmege istemeyim. O da bazı vaqıt oqula, bazı vaqıt oqulmay, o zaten dualarda şart da degil. Yani baqıñız, bunlar episi sünnet olğan şeyler. Aysa sünnet olğan şeylerni insanlarnı raat bıraqayıq. İstegenleri vaqıt yapsınlar, istegenleri şekilde yapsınlar. Bir Quran-ı Kerim ayetini oqup bitirem. Allahu Teala buyura ki, Ali İmran suresi 191-nci ayet. İnne fi halqis semavati vel ardi ve ihtilafil leyli ven nehari le ayatin li ulil elbab. Yer ve köklerniñ yaratılmasında aqıllı insanlar içün ibretler bardır. Ellezine yezkurunallahe qıyamen ve qu'udan ve alâ cunubihim ve yetefekkerune fi halqis semavati vel ard. İşte, bu aqıl saibi insanlar Allahu Tealânı oturğanda, yatqanda, yanbaşları üstünde, Allahnı zikr eterler ve bu etraftaki şeyler aqqında tefekkür eterler ve derler ki, Rabbana ma halakte hâzâ batila, Ey, Rabbim, Sen bunlarnı iç birisini boştan, bedava yaratmadıñ, Subhaneke feqina azabannar, Sen bütün yañlış sıfatlardan uzaqsıñ, münezzehsiñ, bizlerni cehennem azabından muafaza eyle. Baqıñız, Allahnı zikir mevzusında Allahu Teala dey ki, yatqanda, oturğanda, ayaq üstünde, istegeniñ dayın zikir et, dey. Tamammı? Onıñ içün insan böyle nafile ibadet, Allahnı zikir etmege istedimi, istese biñ kere zikir eter, istese 80 kere, istese 100 kere, istese 129 kere. Oña iç kimse bu bid'attır, bu haramdır, yapamazsıñ diyemez. İstese böyle ayaqlarından baş aşağı asılır, öyle zikr eter. Quran ayetinde bu, buña ruhsat bar, nafile, serbest. Tamammı? Eger sen ille böyle yapacañ deseñ, sen olmağan bir sıñırlama ketirmiş olacaqsıñ şariatqa. İşte biz bu meselelerde bir parça daa keniş göñülli, bir parça daa sabırlı, daa tolerantlı olmaq kerekmiz, daa ağa-qardaş olaraq bir-birimizge munasebet qurmaq kerekmiz. Allahu Teala bizlerge şariatımıznı daa güzel ögrenmekler qısmet eylesin. Şu demek bizim adetlerimiz Dinge zıt degil, cepine elge el bergen adam yapa berir. Şule, öylemi? Şu şekilde deyim, adetlerimizniñ özegi dinimizge zıt degil. Bu adetlerimiz yapılğanı vaqıt bazı yañlış areketler yüz bere. Bunlardan bir tanesi Quran-ı Kerimniñ satılması meselâ. Tamammı? Bir insanğa barasıñ, Maña beş tane Quran kerekmi? E, beş tane Quran optom saña sata. Tamammı? Menimde sual doğa, 610 saife Quran-ı Kerimni arapça bu insan ne vaqıt oqup yetiştirdi? Endi o hırsız. Ya, şimdi bir daqqa. Amma, yani adet aqqında laf etemiz, adetlerimizde böyle şeyler bar. Quran-ı Kerim bir çuval qartop tayın opnen, opnen satılmaz ve bunıñ ticareti yapılmaz. Ha, bazı böyle yañlış areketler bar. Amma, Umumen, dualarımız aqqında laf etkenimizde, siziñ aytqanıñızdayın, dinimizge zıt degildir, yapıla bilir ve el bergeni qadar, mümkün olğanı qadar yapılmaq da kerektir. Çünki bu, yıllar boyunca insanlarnı Allahnen bağlağan tek bağ ola kelgendir. Onıñ içün emiyeti büyüktir. İsteseñiz, kelecek vaazda bu mevzunı devam ete bilirmiz. Allahu Teala epiñizden razı olsun. Allahumma salli ala Seyyidina Muhammed.